cu luaadun kiɛ luaadu cu jakä number one rɛy tääkädu. Mi wi̱i̱ jakä number one rɛy tääkädu dɔ̱ŋ ca i̱ bath i̱ jɛ luaak thɔk. Dɔ̱ŋ ca i̱ ŋi̱i̱c jɛn gua̱th mɛn a kän thi̱n, dɔ̱ŋ ca i̱ ŋi̱i̱c ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tekɛ nɛy ti gɔw, thilɛ gua̱th diɛn wä nɛy ti gɔw. Gua̱th kɔ̱kiɛn kɛ dee thɔl ti thi̱n ɔ. Na̱a̱ŋ nath ler no. Nɔmɔ cu ŋa̱th. Luak mi ci jakä min nhiam rɛy tääkädu la bath ji̱ ji̱ luak Kuɔth. But mi ci min nhiam ci jakä Kuoth rɛy tääkädu ci luak cɛ ji̱ a luäŋä kɛ bath. Yecu ŋäc kɔn thilɛ luak mi cɛ yiath piny. Cäŋ bi jek te ni lat ɛ Yecu cɛ luak mi yal ŋuŋ yiath piny. Kɛ ruɔ̱n mɛn ti diaal kɛ ka̱ny ni kɛn diaal. Matthew chapter 16 la kua kuɔt ni diaal in wi̱i̱ pa̱a̱m mɛ bä luat yiath thi̱n. Pɛmɛ lat ɛ kän luak yiath piny thi̱n mɛ tɔ. Ɛ cäŋ ni mɛ ciaŋ ja̱a̱k jiäk lɛ ja̱a̱k nhial kɛ rɔ di ni nyuth ja̱a̱k bakɛ bi jiö bia wi̱i̱ a ŋi̱eec ni ri ji̱ juth mɔ. Gua̱th ɛ tok ja̱a̱k luäk kɛ yieth piny thi̱n, ci kɛn luäk yieth piny, ŋi̱i̱c kɛn a yieth thuɔ̱k. No, ŋi̱i̱c kɛn a Yecu jɛ la thuɔ̱k, ba luäk te yieth kɛn kɛ piny. Kɛ ti cual kɛ ɣa̱ ɣoth cucni kɛ luäk ri dho̱ri. Kɛ go̱ri jɛ ba wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ba jakä kak i̱dɛn. Kuoth thilɛ lɔc mi go̱ri jɛ ba naŋ nhial. Kɛ kui̱c mɛ ba wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ba rialikä. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bi kɔn luäŋ rialikä di mi ci luäk kɔn cikɛ kɔn mɛt. Kiɛ bi kɔn rɔ̱dan luäŋ mat di la ji̱ kuäärä Kuɔth mi ci luäk ci kɛn kɔn da̱k. Canɛ Kritho canɛ jɛ la nhiam. Ci wee ci ji̱ luaadu cikɛ bi train, ji̱ luaadu cikɛ bi ja̱ ŋa̱c kɛ Kuoth. No, ja̱kni kɛ ŋa̱c kɛ Kuoth jɛn primary assignment ci Kuoth ka̱m mi ji̱n pastor. Ban ŋäcni jɛ lɔc Kuɔth ci luak, lɔc Kuɔth ɛ bi dör, bi nɛɛku, bi kɛn ben rɛy kuäärä Kuɔth. Ca jɛ lat rɛy rieni Kuɔth ni bä ram ka̱n dhɔrɔ, bä ram ka̱n dhɔrɔ, bä ram ka̱n wecɔ, bä kɛ nööŋ kä Zion, ruac nɛn Kuoth Nhial. Every family tëëkɛ ram mi Kuoth ɛ mɛk thi̱n. Nɛy tɔ̱ go̱r Kuoth ɛ bɛ kɛ nööŋ ri Yecu. Kɛ kui̱c ɛmɔ tin camkɛ kɛn ji̱ ci dääk kɛ na. Mi cam ɛmɔn pɛlɛɛk tëëkɛ rat rɛdiɛn mi cam yaŋ. Cu ram mi cam yaŋ cu guic i̱ ci raan Kuɔth ɛ go̱o̱r cam yaŋ. Mi cam ɛmɔn pɛlɛɛk cu rɔɔd guic i̱ ji̱n la raan Kuɔth ɛ go̱o̱r cam ɛmɔn pɛlɛɛk kɛ ɣöö mo̱o̱r rɛy ran wëë raar. Cɛ i̱ bi mɛ jaak gɔaa kɛ ɣöö mi jakä na kä gɔw. Dee na kän kɛ mi̱eth. Ɛ ji̱ ca dääk ɛ ni̱n. Ɣöö ram ɛ pal ɛ cäŋ ɛmɛn, ɛn pal ɛ cäŋ ɛmɛn. Min tekɛ luɔt kärɔa ɛ Kritho. Ca gɔ̱r i̱ rieni Kuɔth ni ti tiɛt kɛ cäŋ kɛ kui̱ luthädiɛn kɛ Kuoth. Ca gɔ̱r bä ni ti ci kɛn cäŋ tit kɛ kui̱ luthädiɛn kɛ Kuoth. Tëëkɛ ram mi bi jek cɛ cäŋ ɛmɛ tit. Kɛ luthä Yecu jäkä jɛ cäŋ ɛmɛ ɛ kuany, jakä ni na kɛ kuany ŋutdä ɛ kui̱ luthädɛ kɛ Kritho. Ram ɛ tit ɛ cäŋ ɛ kui̱ luthädɛ kɛ Kritho. Ram ɛ jäkä jɛ la Yecu, jɛ ram min ci ŋut cɛ kɛ fulfill. Ci ɣöö cɛ kɛ woc. But ɣöö ci ŋut cɛ kɛ jakä rɔ̱ŋ. Jɛ ram mi lip ŋut. Kɛ kui̱c ɛmɔ ko̱ cɛ ben. Jɛ ram bi na tiɛt kɛ bi na jal di rɛy kuäärä Kuɔth. Tiɛt kɛn mi lar kɛ kui̱ cäŋ ɣöö cäŋ mi lar jɛ kɛ kui̱ ran. Ca ran ca lit kɛ kui̱dɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci bia kuany den cäŋ. Cäŋ jɛn bia kuany dumɔ. Bi Kuoth bi luɔth. Kä bi lɔ̱ŋ rɛy tɛ̈kädu. Jɛn a lot nɔmɔ jɛ. Kä Baibol ya duɔl lat kɛ go̱o̱r thäär dum ni tëë wal kä dɔ̱ŋ bia luaŋ jɛ kui̱ yieenikun. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ luääkun. Tɔ̱tɔ̱ kɛ dup tëë la Kuoth lat kɛ ni wal kɛ ci Israel cɛ cɛc kɔɔr Kuɔth. Kɛ kui̱c mi cua kulɛ jiök go̱o̱r dup tëë nööŋ kɛ mal rɛydu. Kɛn dup tɔ̱ mi wi̱i̱ kɛ jek tëë la dup cuŋ ni Kuɔth mi wi̱i̱ jal rɛydiɛn bi luaŋ Kuɔth bi jek. Nɔmɔ walɛ rɛy Kritho. Lat kɛ kui̱ Yecu kuak puɔ̱ny ni Yecu a ɣɔt kɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö bi Kritho bi ŋa̱c rɛy tɛ̈kädu, bi Baibol bi käp, bia pal ni ciaŋ, bia thäk, bi ji̱n wic wic rɛy tɛ̈kädu. Tëkdu bi nɛn, bi wä mi kuk rɛw, bi wä mi wi̱i̱ nhiam rɛy yiɛɛkä, piɛth rɛy yiɛɛkä, mɛk ni jɛ kɛ tet. Pi̱n rɛy Kuɔth kɛ wër kɛ wä nhiam. Shalom.